אינטערעסאנטע זאך וואס איך האב, אסאך מאל זעה איך ווי איך פיל אז השגחה פרטית, דער רבונו של עולם זאגט מיר, יעצט פארצייל אזא סארט זאך, אזא סארט זאך, וויאזוי ווייס איך? ווייל איך קען די זעלבע טאג הערן אזא מעשה, דריי מאל די זעלבע מעשה, דריי מאל, דעמאלטס פיל איך ווי ס'איז א message, דאס זאל איך יעצט זאגן, ווייל ס'איז דריי מאל די זעלבע זאך. פארציילט פאריגע וואך א מעשה, וואס א אינגערמאן האט געדארפט האבן געלט אפאר טויזנט דאלער, זייער שטארק געבעטן דעם אייבערשטן, רבונו של עולם איך וויל פארן אויף שבת קיין מירון, איך האב נישט די געלט, גיין צו רבי שמעון אויף שבת, איך האב נישט די געלט, שיק מיר א שמעון, שיק מיר די געלט. ער קומט אהיים פארציילט אים זיין ווייב אז זי האט געמאכט עפעס סדר סדר אין א לעדל, זי האט אנגעווארפן זאכן, זי מאכט קיינמאל נישט סדר דארטן, און זי מאכט מאכט דארט זי מאכט דארט זי האט געמאכט סדר דארטן און זי און זי געטראפן א גמח ביכל, ער נעמט די גמח ביכל, דערמאנט ער זיך יארן צוריק האט ער אריינגעלייגט געלט אין די גמח דארט ליגט דריי אהאלב טויזנט דאלער, ער האט פארגעסן, זאגט ער נישט ער האט פארגעסן ער האט דארט געלט, ער האט פארגעסן ס'איז דא אזא גמח. האט ער געליגן דריי, ער זעט ער האט דארט דריי אהאלב טויזנט דאלער, פונקטליך אזויפיל האט ער געדארפט האבן, זאגט ער פאר זיין ווייב, כ'האב יעצט געבעטן דעם אייבערשטן איך וויל, שוין, דריי אהאלב טויזנט דאלער. אזוי האב איך מיר פארציילט. דעם שבת נעם איך א גליון הליכות החיים, א איד א, אין סקווער שטעטל דא א איד א צדיק רבי הערשל ראזענפעלד א איד א גאון א צדיק, א שמים רב, מען געבט ארויס א גליון, אים זיין קראנטע זאכן, תוכנ'דיגע זאכן, הלכה'דיגע זאכן, מורא'דיג שיינע מעשות. שרייבט איינער אריין א מעשה אזוי, כ'האב א חבר, שרייבט א איד א מעשה, איך האב א חבר וואס ער, וואס ער, וואס ער לעבט השגחה פרטית, א אינגערמאן וואס לעבט השגחה פרטית, און איך זעה אויף אים, די איד, איך זעה אויף אים כסדר אז ער זעט השגחה פרטית, וויבאלד איינער וואס לעבט מיט השגחה, זעט השגחה פרטית. האט איינמאל געדארפט, דער חבר האט געדארפט חתונה מאכן, און דער אינגערמאן, דער חבר האט נישט חתונה צו מאכן, איך זעה ער איז רואיג, ער איז רואיג, און איך זעה עס ווערט נענטער נענטער צו די חתונה, און דער מענטש, אינגערמאן איז רואיג. וואס איז געשען? ער האט זיין א טאג וואס ער האט חתונה געמאכט, אזוי ווי א קינד גייט ארויס פון שטוב, זעט זיך אויס ס'איז אנגעלייגט קינדער, קינדער פון צען צוועלף שטיבער מיט צען צוועלף קינדער, ס'איז אנגעלייגט די שלאף צימערן, אזוי ווי איין קינד גייט ארויס יעמאלט חתונה האבן די קינדער צייט גערוקט די בעטן צו מאכן מער פלאץ שוין דא מער פלאץ, האבן גערוקט די בעטן האבן זיי געטראפן אלטע שיך boxes, אלטע זאכן זיי ליגן דארט פארשטעקט אונטער די בעטן, און זיי פרעגן טאטי צו קען מען אוועקווארפן די שיך boxes, זאגט ער יא אפשר, געבטס א קוק פאר דעם, אפשר איז דא עפעס אינעווייניג, אבער אפשר א ווערדפולע זאך פאר געבן זיי עפן אויף, ליגט דארטן קעש, פופצן טויזנט דאלער קעש, די טאג וואס ער האט חתונה געמאכט, פופצן טויזנט דאלער קעש, די אינגערמאן האט האט די אינגערמאן האט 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 זיך דערמאנט אז יארן צוריק אלס אינגערמאן האט ער געסעיווט געלט עפעס א side job, ער האט אפגעשטעלט מאכן געווען דאס לייג איך אוועק פאר געלט איך וועל אמאל דארפן, האט ער די געלט וואס ער האט באקומען פון די side האט ער דארט אריינגעפאקט. ס'האט אנגעזאמלט פופצן אלף, מ'האט שוין לאנג פארגעסן, ס'איז שוין דארט יארן, ער מאכט היינט חתונה, ער איז tight אין געלט. שרייבט דער חבר, איך שטיי און איך קוק ווי מיין חבר לעבט אמונה בטחון, ער זארגט זיך נישט. ווי גייט עס אנקומען? דער אייבערשטער האט אוועקגעלייגט יארן פארדעם א באקסעלע מיט פופצן אלפים. די צווייטע מעשה, דאס האב איך געזען דעם שבת געליינט היינט צופרי, טרעפט מיך א אינגערמאן און זאגט מיר, מענדל, איך האב געקויפט די מטעמים, און זיין טעם איז דרוקן זיי מעשות פון אסאך און דרוקן זיי מעשות וואס איך פארצייל דרוקן דרוקן זיי אויף און זיי זאגט מיר מיט מיין ווייב ווייזט מיר אז די מעשה וואס איך שטייט מענדל ווייס איז מיינט אז ס'טוט די צייט פון מענדל ווייס קוק די מעשה ניין ס'איז נישט די זעלבע numbers וואס איז איך האב געהאט די זעלבע מעשה איך זאגט ער מיין ווייב איז א high risk patient זי דארף גיין צו א דאקטער א שמחה דארף איך נעמען א private דאקטער ס'קאסט מיר פופצן טויזנט דאלער א שמחה א אידיש קינד אראפצוברענגען אויף א פופצן אלף א private דאקטער high risk יעצט האב איך געמאכט א שמחה לעצטנס כ'בין געקומען צו די שמחה געגעבן פופצן טויזנט דאלער מתפלל געווען פון אנפאנג גאנג צו איינער וואס קען זיך אויס אין health insurance ס'קאסט דאך ריזיגע געלטער ווילאנג עפעס א גרויסע עסקן האט מיר געהאלפן אז די און די קאמפאני קען מען מאכן פאר איין חודש פופצן הונדערט דאלער א חודש, דארף איך נישט מאכן קיין plan פאר א יארן לאנג, פופצן דאלער א חודש, איך מאך פאר צוויי דריי חדשים, די צייט פון די שמחה, געקאסט איז אויסגעקומען פיר אהאלב טויזנט דאלער, איך בין געווען געדרוקט אין געלט, ווי שאף איך יעצט די געלט, איך גיי שאפן געלט, ממך אין א גמח פון אוהל פייגא דא געמאכט די שייס נאכט פון זכרון משה, פון יארן צוריק ווער האט האלטן געלט, איך האב לאנג ארויסגענומען, איך האלט שוין לאנג נישט קיין געלט דארט שוין יארן לאנג, איך געדענק עפעס האב איך נאך דארט, אפאר צוואנציגער, איך האב דארט אפאר accounts, אין דעם גמח אליינס האב איך געהאט אפאר accounts, איינס א צוואנציגער, לויט מיין חשבון געדארפט זיין אפאר צוואנציגערס אפאר פופציגערס דארט, און אזוי געדרוקט אין געלט, אז איך call אים אן, שיק מיר אריין, נעמט אלע פיר accounts, מאך אסאך הגז און שיק מיר עס אריין. ער שיקט מיר אריין פינף א האלב טויזנט דאלער, פינף א האלב טויזנט דאלער, גייב זיך call אים אן, האסט זיכער געמאכט א mistake, ניין איך קוק איבער, פינף א האלב טויזנט דאלער, זאגט ער, פונקטליך אזויפיל האב איך געדארפט, פיר א האלב טויזנט דאלער האט מיך געקאסט די דריי, די דריי, די insurance דריי חדשים דריי מאל פופצן הונדערט, אשת חיל מיט די וואכנאכט. שטיי און איך קוק, פרעגט מיין ווייב צו איך האב דאס אריינגעשיקט, זאג איך ניין דאס איז א אנדערע מעשה, האב איך געזען אז דער רבונו של עולם האט געשיקט דריי מאל די זעלבע מעשה, נישט נאר דו זארגסט דיך וואס גייט זיין, איך גיי מאכן א שמחה א חתונה מאכן, ווי גייט זיין די געלט, דער אייבערשטער לאכט, דער אייבערשטער האט שוין אוועקגעלייגט, די געלט ליגט שוין ביי דיר אונטער די דאך, און אבער וואס דען, מ'איז געווען צו מירון, האב איך געהערט ווי צוויי הצלה אידן זענען מחזק איינער דעם צווייטן, און איינער זאגט פארן צווייטן, אז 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 האט זיך מענטשן בויען די אמונה אויף די השגחה פרטית מעשה, זאגט ער ניין, א איד דארף גלייבן אין אייבערשטן אזוי ווי די אבות הקדושים די אלע סדרות אפילו ווען ס'גייט מיר נישט וויאזוי איך וויל דארף איך גלייבן ס'האט א חשבון, וויאזוי ווען מ'הערט די אלע מעשות איז א חיזוק אז מ'זעט דער רבונו של עולם זארגט זיך פאר מיר, איך דארף מיך נישט זארגן ווייל איינער זארגט זיך פאר מיר, ס'מיינט נישט אבער יעדעס מאל גיי איך זען ווייל אמאל וויל זיך דער אייבערשטער אויספרובירן אבער פון די אלע מעשות זעט מען אז דער רבונו של עולם זארגט זיך, ס'איז נישט דא פארוואס מ'טאר זיך נישט זארגן ס'איז נישט דא פארוואס זיך צו זארגן. נאר מיט די.